Prime Dieudonné batazira Tufit. Bushize akaba ari je natahukanye ikibanza ca mbere rally yari yabereye muri Plaine de Limbo, nongera nza guserukira igihugu mu Rwanda, naho nyine bigenda neza mu wa mbere, niko imodoka ku muto wa nyuma cicika amortisseur, ariko sinababaye cyane kuko ikibanza ca mbere cyari ikiwanje n'ubundi birashika cyanza kwitegura iyindi higanwa. Rero ndashimye Imana rero ko nayanzigamye nkarangiza ihiganwa neza kandi nkarangiza kandi ndi uwa mbere. Mbega abo mwahiganye uno munsi wabasumbije iki? Aho twahiganye no munsi, mu bisanzwe hari baraba umwanya, umuntu adatakaza umwanya, twiruka n'umwanya kunyaruka cyane. Nabasumbije rero ko kunyaruka cyane, hamwe abandi usanga bariko barateba, nabasangije ubuhinga bwo kunyaruka cyane gose. Ariko Tufiti, umaze iminsi utahukana ibibanza vya mbere. Kumbure nimba atari banga, ni akahe kabirya ukoresha kugira ngo muri ano mahiganwa ya rally ugume uba uwa mbere hano mu Burundi? Bo hariho changement kubera imodoka nahora mfise nkinisha mu mwaka uheze siyo nakinisha, narisununuye gato nduga ku yindi modoka ibi iri hejuru yo niyo nahora nkoresha. Nico gituma bivanye na experience nari mfise rero atabwoba nkifise, niyo mpamvu. Ariko inyuma y'ino higanwa mu kwezi k'umunani haraba ihiganwa ryo ku mugabane wa Afurika, ryo ugiye kubandanya witegura gute? Naryo nyine ngiye kuryitegura, ariko rirya higanwa ni higanwa ridasanzwe rwose. Barya bagiye kuza bazokoresha imiduga iteye imbere rwose ijanye n'iyi myaka turimwo. Nk'iyiwacu n'iya kera rwose, usanga yakorewe mu 2003, ariko bobo bazanye imiduga yakozwe mu 2022 cyangwa 2023, iriruka rwose gusumba iwacu. Ariko bivanye n'aya mabarabara y'iwacu umuntu aba yamenyereye, nzogerageza ku buryo mba ku kibanza ciza. Kumbure abakunzi ba runo rukino rwa rally, cane cane abakunzi bawe, wobabwira ubuhe butumwa? Bo ubutumwa nababwira, kuba umusportif ni vyiza. Sportif rero buratandukanye: hari abaja mu mupira, abaja muri basket, abaja mu mamoto, abaja mu makinga n'abaja mu miduga. Kuwumva abo abikunda, ni umukino mwiza cyane, ni umukino utuma uhuza ibihugu n'ibindi, hakabaho imigenderanira, hakabaho urukundo, igihugu kikahungukira. Ese natwe iyo tugiye gukinira mu bindi bihugu naho barahungukira kuko tubashira amadovize, dukonsomayo amahoteli, ibiki, igihugu kirahungukira cyane gose. Plus rero tuba benshi niko ibindi bihugu bica byitaho kuza guhura n'abo bandi. Muga tukiri bake nta abandi ntibumva ko umenga boza. Muga plus tugenda turagwira, nico gituma mwabonye champion d'Afrique ba no mu Burundi baciye bashira muri nawe ko champion d'Afrique yozira haca mu Burundi, kubera twagwiriye, babonye n'ukuntu abafana babikunda, bituma amanota yiyongera ku gihugu cacu.